الجديد الشاعر العربي عنروز بعنوان تيغري ن ودليس. غير la connexion. Connexion. السلام عليكم ورحمة الله، azul n Ṛebbi fell-awen. Imddukal ɛezzanin, aytmatneɣ imesliyen, istmatneɣ timesliyin. Ɣ udrar, ɣ uzaɣar, ayt dar, ayt tmizar n berra. Mani kan tgam, labas darun, tfejjijm. Ɣassad nra ad didun ngawr imik, ad didun nzuzzer awal ḥ yat tɣmert. Tiɣmert ad ar nttafa f tiɣri n udlis. Aytmatneɣ ur asn ssususn ɣar aɣebbar i idlisen ad. Meqqar nit dars illa. Walakin iẓil ad tehtamem s idlisen ad bac ad gis tagzem kigan n tɣawsiwin, ḥtta walli t-yuran isselkem tabrat d tswingemt-ns s taggugt. Ar d-nettaggas ammas i idlisen nna n willi zrinin, dar gma-tneɣ lustad Muḥemmad Lmustawi. Lustad Muḥemmad Lmustawi, nagwi-d s ammak astin idlisen yaḍnin d tmedyazin lli gis llanin, dar gma-tneɣ lustad Lḥusayn Hawaysi. Hawaysi Lḥusayn lli yuran adlis ad, Tidir a Ṛebbi i tawja-ns. Tidir a Ṛebbi i tarwa-ns, ɣinna ḥ nn iẓra tabrat ad, ar gis ntrja ad ilkem tarwa-ns. Naf-n idlisen ad gisn kigan n tmedyazin, kigan n wawal nna n willi zrinin d ma tn irwasn. Acku ntta darnɣ, ɣayd izrin lejdud-nneɣ, ar sawaln ur a ttaran. Walakin ɣilad id bu isnubbucn, iɣ-ddan lbaḥitin, zud Muḥemmad Lmustawi d wiyaḍ, d lustad Muḥemmad Akunaḍ d wiyaḍ, hati ar snubbucn f tɣawsiwin ad, ar tent smunan, ar ttaran, ar tmunan ḥ yan udlis, ad tn sidafin willi rad d-ilal. Ukan nagwi-nna yan udlis yaḍnin dar gma-tneɣ Ssi Muḥemmad Nabi Yuftn. Gma-tneɣ Muḥemmad Nabi, lli dar illa udlis ad, lli nettannay, Taɣrit n tderfit. Adlis ad lli itturan s tmaziɣt, tlatinit. Ukan ar tfulkay idlisen ad aytma, ad asn tessususm aɣebbar d tn taggwam bac ad gis tagmem kigan n tswingimin. Ibɛed idlisen yaḍnin lli nettafa dar aytmatneɣ, ḥ ammak astin n tseggiwin yaḍnin, ɣ iga gma-tneɣ amdyaz Karim Ramadan. Nufa dars adlis ad ɣ d ntt issusm, nugz-n gis lbeɛḍ n tɣawsiwin n tutlayin n tmaziɣt lli s a nsnubbuc, a sns ntessen ḥ kraygat anaw, adlis ad lli itturan s isekkirn n tifinaɣ, ittyara s tlatinit dar gma-tneɣ amdyaz Karim Ramadan, iẓil udlis ad nns, nufa-n gis kigan n tɣawsiwin. Taqdim Dduktur Muḥemmad Usus. Lmuhim, ma f d-niwi lmuḍuɛ ad aytma, bac aytmatneɣ ad snubbucn ḥ idlisen ad bac ad srsn ttaggwan, ad gisn stafadn, ad asn akkan yat tizi. Nacki-d dar gma-tneɣ Dduktur Ɛebdullah Ben Zerwal, ḥtta nttan ḥ ammas udlis ad nns Afdaddu, Afdaddu, nucka f ufdaddu, illa ma s ittinin timiẓẓla, afdaddu n tmiẓẓla nna s af d-yiwi Dduktur gma-tneɣ Si Ɛebdullah, adlis ad nns, lli ḥ llan s lɛadad n tmedyazin tturanin s tlatinit d tfinaɣ, leḥruf n tifinaɣ. Nqqar d hakkak llan aytmatnɣ lli dar ttilin idlisen ad ur a tn ttaggan. Maci ɣar idlisen n cciɛr kan, ar nttafa ḥtta lmuṣḥafat kiḥ fllasn yuggz uɣebbar. Naf d yan udlis yaḍnin, Anɛibar. Adlis Anɛibar lli yura lustad Aḥmad Ɛaṣid. Izuzzer gis turarin ntta d lustad Ibrahim Lecger. Ur ssnɣ argaz ad is sul illa ɣ lḥayat, Ibrahim Lecger. Iḥmmu t iwala Ṛebbi s tmlla nns, ig d ḥumalu nns. Anaẓur ad Ibrahim Lecger lli izudn ḥwa 1953. Ikcm s usays umarg ḥwa 1972. 1981, inmaqqar Lecger d lustad Ɛaṣid. Adlis ad lli d iwin iga s ism nns Anɛibar. Adlis Anɛibar gis tinḍḍamin d usmammi f Tmazɣa. Acku ntta ɣ id izrin ur sa tlli lqana n tmaziɣt. Ira ɣid lustad Aḥmad Ɛaṣid. Talillit nns ḥwa 1961. Matalan lustad Muḥmmad Ɛaṣid, Aḥmad Ɛaṣid, ɛafwan. Taḥiyati lustad Aḥmad Ɛaṣid. 1979, lliɣ ikcm s ubaraz usays. Inḍm gr inḍḍamn yaḍnin lli d kullu yurm awal. Lustad Ɛaṣid, ntta ula Ublla, Ibrahim Lecger, lli zuzzrin kigan n tnḍḍamin gratsn. Ɛaṣid, ntta d Usus d wiyaḍ. Kan adlisn ad kaf d niwi, ar nttini idlisn ad ityuranin, ur a tnin ttaggam. Ili udlis yaḍnin lustad Ṣeddiq Ɛli Zayku, tamlla n Ṛebbi fllas, ig d ḥumalu nns, t iwala Ṛebbi s ṛṛḥmt, Izmuln, meɛna cicatrices. Jjerḥ nna gik ifln, ili gis yagasn, ifl gik later. Nawi d f udlis yaḍnin dar gmatnɣ lustad Ḥasan Ḍawc. Ḥsen Ben Ḍawc, d yiwen f udlis ism as Aɣerrabu. Aɣerrabu, d idlisn ad ɣila ar gis nstafa kigan n tɣawsiwin. Adlis ad ittyura s tlatinit. Ar gis tcnubcm tafimt. Taggmn gis kullu zud inawn ad idlisn. Ad nurri dar ccaɛir lustad Ɛebdullah Buzenbu. Ɛebdullah Buzenbu iwi d kigan n turarin lli g yan uɛerrim lli mi jjur iffeɣ uɣanib afus nns. Adlis ad nns iẓil, ilin zgis turarin ddrnin, turarin fulkinin, ilin lbeɛḍ n trubba lli dars yugmn turart dar gmatnɣ lustad Buzenbu, Ɛebdullah Buzenbu. Ittyura udlis ad s tfinaɣ, ittyura s tlatinit. Ɣ d ntt naḍu d dar gmatnɣ daddas n Kiwan. Tigana dadda Ɛli Ddahmu Adasku, ccaɛir Ɛli Adasku, Ɛli Ddahmu Adasku. Lli d iwin f wammas udlis ad Tasmmagalt. Tasmmagalt lli ḥ llant kigan turarin d kigan tɣawsiwin, lɛwayed n tmeɣriwin d ma ttirwasn. Tanfult ad lli nttanna naf d adlis ad yura tad ccaɛir Racid Ayt Uɣenja. Ar d ittawi f lɛwayed n tneggift d ma ttirwasn d kra n wanaw kullu n tallasin, naf d yiwi f wammas n ɣid igan taẓerẓit. Rebbi lbaraka ɣ lɛemr nns ccaɛir Ɛli Ddahmu Zayku. Naḍu d aytmatnɣ, azul n Rebbi fell-awen tiklit yaḍn. Ɣar f idlisn ad, ifan tiri ad tnin taggam lmunaḍilin lamaziɣiyin, willi ssiɛrn tutlayt-nsn tamaziɣt. Naf adlis yaḍnin yura-t ccaɛir Muḥemmed Lmustawi, lustad Muḥemmed Lmustawi, adlis gis turarin Lḥaj Muḥemmed Tmsiri, tamella n Ṛebbi fell-as, ig-it ɣ umalu-ns. Naḍu-d aytma f udlis lli yura lustad dduktur. Adlis-ad yura-t dduktur Ḥasan Umulud. Adlis-ad ittyura s tlatinit. Nuggan gis, naf-n gis kigan n tɣawsiwin lli ɣ ra yastafd unelli cnubbucnin ḥ tiwsi d uswingem. Azul n Ṛebbi fell-awen. Aytmatneɣ, ula istmatneɣ ḥ udrar, ɣ uzaɣar, iddar ḥ tmizar n berra, naḍu-d ɣar-wen ɣ ammak as-tyan lmuḍuɛ-ad n tiɣri n udlis. Ar nettafa adlis n ugmatneɣ Ɛli Zzahin, lli ilulen ḥ 1964, ḥ Sidi Waggagu Uglu, lli iran adlis-ad Ɛli Cuhad. Muhim, illa fell-awen ad tcnubbucem ḥ beɛd idlisen-ad, ar asen-tessususem aɣebbar ɣiklli s nenna, bac aytmatneɣ lli ttaranin lxir-ad, ad awen-d-bedda ccujaden amaynu, mḥa ad testafadem. Nawi-d ḥ yan udlis lli igan s isem-nnes Asneflul, lli yura lustad. Nawi-d f udlis-ad lli s nnan Asneflul, lli yura dduktur Muḥemmed Xayr Ddin. Adlis-ad tuget idlisen, iɣ d-nucka s dar ugmatun Lɛerbi Actam. Adlis-ad ad t-tɛellem ḥ kigan. 1994. 94, 93. Ar naqra ukudan f kstintifin-nneɣ ad ḥ ammas ɣar nejjer lar. Neɣ d beɛd imeddukkal-nneɣ lli d-nettgiwir, ra gis nmmal beɛd lḥuruf lli ur nessen. Tigan ccaɛir Muḥemmed Nabi, lli aɣ ifkan yat swingem-ns f naqra tifinaɣ, lḥuruf n tfinaɣ, gis nessen kigan. Kan lmuḍuɛ-ad awen-d-niwi, aytmatneɣ imsefliden, ula istmatneɣ timseflidin, imeddukkal ɛezzan iddadin ttabaɛanin, gmatun ccaɛir Lɛerbi Actam, anaruz, ar fell-awen ittslam, ɣinna ḥ tellam, ttsifiddum ar tizi yaḍnin.